Pizda! Živja? Živo, živo, Peter tukaj. O, Peter, pozdravljen. Imam eno vprašanje zate. Jutri zvečer je v klubu Tri palme plesno tekmovanje, pa me zanima, če bi šla z mano. O, pa saj veš, da ne znam dobro plesati. Saj ne rabiš ravno blesteti v plesu, važno je, da se bova zabavala. Daj no, živa. Ja, prav, greva. Super, potem se pa slišiva. Kul, se vidiva. Čau.
Hej, Živa, evo te čakam pred hišo. takoj pridem. Pa si kaj živčna? Malo pa sem. Ma ne rabiš biti, bova že kaj spackala skupaj. Slišiš to? Čakaj, čakaj. Zdaj pa sem. Si lepa s tem trahom. Živa, Živa, pa kaj je s tabo? Živa! Pa kakšna pentlja? kljunas. Kaj je bilo to? Kaj je bilo to? Alisa. Pa saj veš, da ni mislila tega zares.